whaatalo whatu le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le nganga pa ia i le nitai au fou. Whaatalo whatu i le mai moa Samoa le atunu pele. Le ngata i Samoa ne. Ai whapea le mamalu si o tātou atunu uolo au mau i atunu mau. So se tafa o le nei lalonanga. Whaatalo whatu le pa ia o le kālesia. Suai o le laulau a fono o le fontele. Whapea fo i le laulau a fono a tamā o le kālesia. Le pa ia mau anunga o le au whaingalo enga tatofi le atua i Samoa nei ma atunu mamau. O lupe whaalele o le tala lele. Whaatalo whatu fo i le nei tai au i tamā ma tina pensione. Ua mapu mai ma ngā luenga le atua. Ai o loo whaawau pēo na tāpuai, manofu talo. Ina ia manuia whaiva o lau e kālesia. Ai maise si o tātou atunu. Mā lo le folau, mā lo le tauata. O se whaapoponga fo i le nei o lau polo kalame, o le nā Vivii ia. O pese ua whitwhilia tātou te sula ina ai le alofa ma le anga le lei o le atua. E ala i la tātou sā walinga wha le whaatuatua. I le toi aso sā o le nei masina. Le masina lona se fulu o le nei tausanga. Walu se fulu mane tasi le vi inga o le atua o saunia. E le whaka sā, sulu o le tala lele. O lo ngalulu e ai le sunga le whawhea ngainga ia e mani. Ma le whale tua ia nai tau sara te vanga. E to mua tu aila tātou po kalame le nei tai au. fai salamo. Awane ya te matou le ali. Awane ya te matou.
Ai atu ina atu le vi inga i lo suafa ona o lo alofa ma lo whamaon. O la ngona na Samoa uma le nei tai au. O la ngona o le whawhitai ma le whangai tia. Ona o lona alofa ma lona whamaon o le atua i a Samoa. Ina ua whai uina i le manuia le whamoe moi. Sa alo atu ai si o tātou atu nuu i lana tali ngā malo. Lea e whai mai ai le whai salamu. Awane i a te imatu. Ai atu ina atu le vi inga i le atua. O tātou na ona fuafua ma tā pena. A o le atua na te whaataunu ina. O le vi inga iwa sifuru ma le lua. O le au suina le e whakasa le la mepa. Mai Loken West. Taita inga le sunga le whawhea ngai ngā perelini. Ma le whale tua i a tiri langi taui. Manatu au tu o le nei asa. O lo whata ua ai o tātou fufonga. Tātou te whaasoa ai le alofa tū noa o le atua. E ala ia nā fionga pa ia. Whaasoa e lona mamalu ma lona siri esi. Ma whaasoa e lana ami o tonu. O le pese e lua se lau lima ono. Langina e le whakasa mai Gold Coast. Teita inga le whawhea ngainga i a petu. Ma le whare tua i a una le mamae a poi.
mai le mangalia Ioane matau pues full male ono fa pues full male fa o ia lava e Vivii mai atia wa e maua e ia mai atia ai mafai lo atu mai atia utou le nganga lo fa le atua ina e afio mai yo matou loto nei e te tu mauai pese se lau male lima usuina le whakasa lo Ken City o lo ngā lura ai le susunga le toe ina ia Jonathan ma le whale tua ia Alapita whai wasu. Alofa o le atua, o le alofa e le whaatua o ia. Lona alofa le a tātou te moli mawina i aso uma o lo tātou wola. E ala i le mata ngō fie o lana fuafuanga. Ai mai se o lona tamau a inga sa saa mai, ua tātou inu mali ai. Tolu se lau ma le lua le pese ua saunia e le whakasa lo wola i aunga. Taita inga sunga ia whaftai, ma le whaletua ia Mary tu langi se te whana. Oh,
Ai lei fai wina la tātou po kala. Mo moli le whaafitai, le tanga luenga o le soifua maloloina. I la lātou lango. Ua mawhai ai o na whaataunu wina le nei wha moe. Ia anga le leile atua ia Samoa i le nei asa. Ia alu male mana na upu fola mai ana au na tofi. E tō mataumina ai fo i fe au mga luenga o le nei mai aso. Se lau tolu sifu male iwa le pese ua saunia le whakasa, Broken Home. O lo ngalu lua ai le whawhea ngainga ia Paradise. Ma le whale tua ia Salam a Faso. Soifu.